Пригласили на нашу передачу молодых рок-музыкантов, рок-артистов. Салима Сагария и ваша группа. On Square. Салима, я, насколько знаю, автор текста и музыки их репертуара, также вокалистка. Мы собрались примерно 1,5 года назад. Музыкой я занимался в детстве, тоже пел народные песни, тюркские народные песни. Когда начал работать с Шамилем, я его знал, но в работе познакомился поближе, предложил сыграть. Там он раньше играл также в одной группе своей в молодости. Но он сейчас молодой, чуть помоложе, да. Да, вот Салима в нашу группу пришла, она пишет песни на абхазском языке, и мы решили продолжить вот этот путь. Анзор Сириан Биазап Суады Руачку. Шамиля Псышела Ухадшу Фербзин. موزعي حوزة استنى سليمة أبخي غلطة بيهان سليمة وعنزة جد نسافر علوم وبعقول كرجوم عشرة كرجوم عشرة كرجوم نسوي زغلوي تلها زراكم الموسيقى جل غلو بيزيو حبنا زي حال شاء الله إنسترومنت كحكومة سليمة إنسترومنت كويس جد دكتور problem هم هذم خاصة عمل أما نبالو بالكم زي يا نيهم زي بس جيتار زي كده خمار خاص حاول نسافر جامد كويس يا خمار زي غلوي تو أرد سردنا قليش ترى شكت زوم مسكا عرب شنتو بحكيبة ببرع خازجي جسي سبا يا كابر برجع على الله في حوطة خدارة زي ويا الله في زبسو ياربا إن شاء الله جوخو في زدرزم حدث شو يبقرت خوجيك حاجة بزنس لا سسري زانات زم زانات ساشت زم يزس Занат лауаз шуй. ليس جمي زوجاز حزقي سم هم مصورات جوب وصورك سم سزبو يركحها Изиш такой веб. А театр даже гарубера. Раз такие молодые люди появились на этом поприще, значит, рок будет жить в Абхазии, я очень надеюсь.